Hi, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv Tsoob Siab uas hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej dua. Kuv muaj ob peb lo lus kuv xav hais rau nej sawv daws thiab kuv xav piav txog me ntsis ntawm kuv lub neej rau peb sawv daws mloog. Kuv thov caw tag nrho nej ib tsoom phooj ywg sawv daws tuaj nrog kuv mloog thiab nrog kuv txhawj txog kuv lub neej thiab. Kuv lub neej txom txom nyem xwb tsoom phooj ywg, kuv lub vaj lub tsev ces yog lub uas nej tab tom pom ntawm no. Kuv lub vaj lub tsev txom txom nyem zoo li no xwb, kuv xav thov nej ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws uas nyob saum YouTube no seb nej twb pab tau li ho pab me ntsis rau kuv ua kuv lub vaj lub tsev thiab. Kuv lub vaj lub tsev ces yog lub uas nej tab tom pom kuv nyob ntawm no ne, lub no yog kuv lub vaj lub tsev. Kuv nyob txom txom nyem xwb, kuv lam pom luag ua YouTube los lom zem, kuv lam rho nyiaj los yuav lub tshooj YouTube no, kuv nrog lawv ua kom lom zem xwb. Tsis yog ua tau nyiaj ho lam ua lom zem xwb, yus twb tsis txawj ua tsis muaj neeg caum lam ua kom lom zem xwb. Thov ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv xav nrog nej hais ob peb lo lus thiab tias ua neej nyob txom txom nyem tsis muaj liaj tsis muaj teb nrog luag ua thiab, mus ua dag ua zog no xwb. Thov cov niam cov txiv ho yog cov tij laug ho yog tej sawv daws, cov phooj ywg sawv daws, kuv lub vaj lub tsev no kuv yuav muab ua no tab sis tsis muaj nyiaj txaus ua ne. Yog leej twg seb kuv xav thov seb yog leej twg ho pab los ho pab me ntsis rau kuv, kuv ua kuv lub vaj lub tsev no kom kuv muaj vaj muaj tsev nrog nej ua thiab kuv ho thiaj li muaj siab hais tias yus muaj tsev nyob thiaj muaj siab ua YouTube no. Es kuv xav ua tsaug rau nej ib sawv daws thiab kuv yuav teb me ntsis rau ntawm nej cov phooj ywg uas nej pheej npees luam tuaj rau kuv, nej hais tias yog kuv muaj muaj nyiaj kuv thiaj ua YouTube na. Qhov tseeb tiag mas kuv tsis muaj nyiaj ua YouTube, ho ua YouTube ces pom luag ua ib yam nkaus li cov tij laug lawv ua, yus saib lawv ua, lawv ua tau zoo zoo yus xav tias ntshe yus caum lawv yus ua tau yam lawv no los. Tiam sis mas qhov tseeb tiag mas tsis yog tias yus muaj nyiaj yus thiaj ua. Kuv xav ntawm kuv tus kheej kuv xav hais tias ntshe kuv lam lam mam mam ua es yus mam mam kawm mam mam xyaum, mam mam ib yam nkaus li koj rho ib qho ib qho coj los ua, tej zaum muaj ib hnub ces koj txoj kev npau suav caum cuag koj thiab no. Kuv thiaj li xav li ntawd, kuv thiaj li rho nyiaj mus yuav kuv tshooj YouTube no na. Kuv yuav kuv tshooj YouTube no yog kuv yuav ntawm tij laug Yaj Hawj Pov nyob tom Lais Tsau na, es kuv yuav nws tshooj YouTube no los. Kuv coj los ua tau, kuv twb yuav tau yog li xya yim lub hlis no lawm los kuv twb ua tsis tau tawm ib qho dab tsi kiag li. Ces kuv thiaj li xav xav tias txawm li ntawd los kuv yuav ua lub siab ntev thiab kuv yuav ua tsis kuv lub siab kom tus tuag, kuv ua mus nyob tom ntej no seb kuv yuav nyob puas yuav ua tau zoo thiab puas yuav ua tau nce mus ib yam nkaus li lawv cov tij laug thiab cov txiv hlob los yog txiv ntxawm sawv daws thiab. Kuv nyuam qhuav ua YouTube thiab sis twb tsis txawj ua, twb muab tsis tau ib yam dab tsi rau rau hauv thiab na. Qhov kws yus yuav ua no mas ua txoj kev ua YouTube mas nyuaj tshaj plaws li. Thiab tsis tas li ntawd los kuv lub vaj lub tsev no tseem khaub hlab ntsuav li no xwb, kuv twb xav tias muab lub vaj lub tsev tag rau es mam li ua, tab sis kuv xav tias tam sim no yog lawv lub YouTube yog yus tsis yuav ces lawv yuav muab los rau lwm tus lawm thiab. No kuv thiaj li xav muab cov nyiaj coj mus yuav lub YouTube no los thiab. Kuv lub vaj lub tsev los tseem txom txom nyem thiab, kuv xav tias yuav tau YouTube lawm kuv yuav sib npaj es kuv yuav ua kuv lub vaj lub tsev no thiab no no ib tsoom phooj ywg na. Es yog nej sawv daws saib lawm leej twg yog xav tias tuaj, xav tuaj nrog kuv tshaj ua si no los thov nej sawv daws ho tuaj ho hu xov tooj tuaj rau kuv, nej ho tuaj nrog kuv tshaj thiab. Ntawm hauv kuv lub tsev no los kuv muaj kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv ib tug muam thiab kuv tus poj niam thiab peb sawv daws nyob ua ke xwb, tab sis mas lub neej tsis raws xav thiaj li txom txom nyem li no thiab. Tiam sis kuv twb xav tias yog yus ua neej nyob yus txoj sia tsis tu lawm ces muaj ib hnub yus tsum muaj ib yam li luag xwb no, kuv thiaj li xav xav kuv thiaj li sib sib zog ua YouTube thiab thiaj li sib sib zog kawm kom txawj thiab kom paub ib yam li luag tej thiab. Thiab kuv zoo siab uas muaj nej ib co phooj ywg Hmoob sawv daws los nej ho li hais tuaj rau kuv hais tias txawm yus txom txom nyem los yus ua lub siab ntev, muaj ib hnub yog yus muaj no kuv thiaj li zoo siab rau nej sawv daws thiab kuv thiaj tswj kuv txoj sia nyob. Txuas ntxiv ntawm no kuv yuav mus thaij me ntsis kuv lub tsev rau nej sawv daws tau pom thiab nej sawv daws tau saib. Thov nej tsis txhob nkag siab yuam kev rau kuv thiab no na cov ib tsoom niam ib tsoom txiv los yog ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws. Ces no kuv yuav mus thaij kuv lub tsev me ntsis rau nej sawv daws tau saib. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv lub tsev ces yog lub ntawm no ua lub kua no na. Kuv lub vaj lub tsev ces yog lub no, kuv lub tsev nyob txom txom nyem li no xwb los nej yog tias kuv nyiam muaj muaj nyiaj, kuv nyiam ua YouTube ntshe kuv vaj kuv tsev nyiam zoo zoo no, tiam sis mas qhov tseeb yus lub vaj lub tsev tsis zoo os. Yus tsuas lam pom txoj kev YouTube luag ua, kuv xav, lawv xav caum cov tij laug lawv ua xwb. Kuv lub vaj lub tsev ces lub no, kuv lub tsev txom txom nyem li no xwb os cov phooj ywg na. No qhov uas nej saib kuv qhov chaw kuv nyob nyob ces yog qhov no lawm. Kuv zoo siab thiab kuv los twb muaj lub siab loj thiab kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv ib tsoom phooj ywg nej saib thaum nej tuaj pom kuv tag lawm los nej ho muaj lub dag lub zog nyob ib yam li kuv thiab. No yog kuv lub vaj lub tsev, kuv lub vaj lub tsev ces nyob txom txom nyem li no xwb. Kuv niam thiab kuv txiv lawv los nyob thiab, peb coob coob nyob kuv lub tsev me me li no xwb thiab. Yus txom nyem ces yus lam nyob xwb es lam khwv, hnub twg tau los yus ho noj lub ntawd, ho yog tsis tau no los yus mam li mus khwv. Thiab qhov chaw uas yus khwv no ces yus tsis yog yooj yim, yus lub hws tsis nrog ces yus tsis tau noj thiab. Es kuv li no xwb, kuv xav thov seb yog kuv twb muab xyoob muab ntoo kuv yuav ua kuv lub vaj lub tsev tiam sis mas tsis muaj nyiaj ua, kuv lam tos seb ob lub hlis tom ntej no seb muaj khwv tau nyiaj kuv ua kuv lub tsev no no. Es kuv zoo siab thiab no kuv los ntsib nej li no xwb es kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav noj qab nyob zoo. Es rov qab ntsib rau nej tag kiag los yog ob hnub peb hnub tom qab no los yog ces kuv ua nej tsaug tag nrho sawv daws uas nej ho los koom thiab ho los saib nrog kuv thiab los noog kuv qhia rau kuv lub neej rau nej sawv daws. Es nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj ywg sawv daws, koj mus nrog nws sawv daws tib si, kuv ua nej tsaug tag nrho.